Buek karipik Sanjay balado. Kada pulo kita li. Ko sabone sambungan video kalamari ngoh adek panjang bone video kalamari. Kita sambung kini balik. Nan sambal lah masak, nan sayur lah masak lo tu kuali kumu kadua awak basuhnya borosie lu kuah. Nan sabone pulo awak data koneng lo dek awak Sanjay lo ado ngede kalamari lalu polo manggoreng kini lalu polo balik. Tu ba koren je lai kini buek bajorang kuali borosie tako balik. Dia napi kompor tu dia agi minyak. Ko minyak lo lah boke-boke ponggoreng juo sabolu nango atu wak sariang lu. Kok Sanjay dak banyak bagai do 5,000 piti wak boli kalamarinya. Dari pasar dia agak dia kalamari ka dibuek ngo kiro lah lupo tu lah male je le. Kini lupo lo balik ampil lo male no bakoren je le. Kok dipatuin je raso male mo dak jadi ce olah je dek do. Minyak nan di dalam kuali tako langek nyo tu dimasukin lo karipi le. Kalau minyak le rancak angek dak kalamo bagai dek lah masak dek kerupuk tako lampir lo berubah warna di bangkit le. Tu awak nak mancubon saringan baru awak ko bau wak boli bau ngoa. Ancak lo mana yo cak inyan lo adek boli saringan tu lado ale sekali. Godang sadang elok lo untuk dipakai sehari-hari. Saringan lo lah pakai kaki sekali. Sudah di bangkit Sanjay dari kuali langsung lo tak ankin. Kalau dek kalian iko apa namo guys Sanjay atau apa namo iko. Ado nampak dek wak konten kreator keceknya karipik rawi ubi kece. Biasa sebelum nado saringan iko bale saringan mode iko jo panci mode itu no kini dak perlu panci itu le do langsung aja balotan kadate saringan nan baru lata goreng Sanjay kasado tu blender lo lado lenyo sebone lado sambal lai banyak tako dek dak takone meninggan untuk Sanjay taposola digiling lado cek lai. Kok takone tako dak sepanjang iko bagai ko jo wak dek ngado awak sisin je lado sambal de gak ngenek tako lah jadi no. Sanjay dak lo banyak-banyak boneng do. Cek lai Sanjay dak perlu lo banyak-banyak lado do. Cowo lado wak dek blender langsung je lawak masukkan ke dalam kuali nan berisi minyak ro awak agi lo gulo pasir sang enek kok garam bagai bak pon kalomak lah raso lado. Ko tu ketek dek sari ona uci wak ocok membuat awak iko untuk kulit-kulit ngo. Dek agak awak kan membuat untuk awak aja ngonye kecek wak dak ketuju bagai dek apa-apa aja de kiro lai ketuju dek apa-apa aja lo maknya katolong. Tu dak kalamo bagai lo dek api memanggang kuali untuk menggoreng lado sang enek ro ngodo. Masak lado tu matiin api dulu tu dinginan dulu. Tu kiro-kiro lah dingin raso lado dalam kuali de baru dimasukkan Sanjay nala bagoreng tako kasado. Kiro tak banyak juga lado kiro kurang Sanjay tambah tek lain dah. Tu galimang lah sado Sanjay go jo lado. Samurai tu membuatnya male je le no. Kalau lah masak mode iko dimasukkan ke dalam toples de ditutup rapek-rapek nak jangan masuk angin tu dimakan ketika makan untuk perotok atau dimakan je langsung untuk kulit-kulit bisa aja ngo. Ma edit aja ngiler wak balik asuk wak buek lo liek monye. Dak ngiler kalian guys kok ngiler buek lah seorang di rumah agak banyak-banyak aja buek nek nak puwe wak memakan. Yo lah ponek lo muncul wak dek baca cerita aja jak tako guys sampai di siko je lah video wak dulu yo. Terima kasih yang lah nonton.